Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 8 September 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani. The DC, President wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, kukuyimirirani Amalawi mopanda mantha, lero pa 8 8 September 2025, pamene kwasalanso masiku ena 8 kuti anthu apite ku zisankho. Koma tikayang'ana masiku 8, si 8 iyayi, ndi 5, chifukwa enawo ndi masiku amene kampeni iti izathe mu dziko limene akuti muli zisankho, zimene bungwe lake lapangisa zisankholo lapenga. Pakali pano patathamangani anthu amene muli ndi diploma kapena digiri, mupite ku Chichiri Secondary School mukumene kwa a MEC apenga tsopano, abalalika mitu, akungolemba wina aliyense, bola ukhale ndi digiri kapena diploma. Akuphunzitsa za Smartmatic zomwe zija ankalengeza pa wairesi zija, kunena kuti Smartmatic sitiyigwiritsa ntchito, tigwiritsa ntchito manual zisankho zikubwerazi. Lero apenga, akupanga training anthu za Smartmatic, bola ungokhala ndi digiri kapena ungokhala ndi diploma. Ku Malawi kumeneko, dziko lomvetsa chisoni limene lilibe ndondomeko ina iliyonse. Tikamanena kuti Amalawi tiyeni mulawire mukavote mwaunyinji, tikunena kuthesa za uchisiru ngati zimenezi. Tikufuna tithese mavuto amene alipo, ndipo ndikupempheni Amalawi, palibe ati abere zisankho, chifukwa Mulungu ndiwazatheka bwanji. Munthu amakhoza kubwera nyumba kuti abemo, koma ndikulephera kuti abe. Izizi mukaziona mmene zikuyendera za MEC zi, anthu amenewa agwidwa pakhosi, chinthu chaathimba pakhosi, zinthu zaavuta, asokonekera. Ndipo ngati kuli zisankho zimene ndi worst of the worstest, ndiye chisankho chimene chili panochi. Choncho ndikupempheni Amalawi nonse amene mukudera nkhawa, limbani mtima amene amalimbira mtima Saulos Chilima, ndipo anachita kunena kuti ngati titi tafe, tizafera mbendera imeneyi. Ndipo mwana uja anafadi, anafa mwana amene uja Chilima. Ndikupempheni Amalawi inu amene munayiwalira inuyo, kunja kuno kunali Chilima, munthu wolimba mtima amene amafuna amalifunira dziko lino zabwino, amene amakufunirani inu zabwino, amene amayima pa chilungamo. Mwana uja anamwalira. Chonde zatulukeni molimba mtima chifukwa cha Chilima, chifukwa lero ndiye ndilankhulatu, ndilankhula, ndi alankhula anthu mokhala ngati molalata, koma ndikunena chilungamo, chifukwa ngati dziko lino liti lisokonekere, lisokonekera chifukwa cha anthu magulupu angapo. Nambala 1, tikuyang'ana anthu andale, zipani zonse, kuchokera ku MCP, kuchokera ku zipani zosusa, onse amene ngati dziko lino liti lisokonekere, lisokonekera chifukwa cha anthu amenewa. Komanso tiyang'ana ma organs ena, anthu ngati awa apolisi, komanso ame, komanso ma individuals ena ofoira amene samakonda dziko lawo, chifukwa tikapita ukuja tikamuyang'ana kwambiri Chakwera komanso MCP, anthu amene wasakana lowa mboma kupanda Chilima, ndipo sakana lawa upresident kupanda Chilima. Iyi ndi fact itu, ndipo tizinena chilungamo. Andi awawa akamanyada lero ndi ndalama, kumanyada lero, kumakakamira udindo pamene safunidwa, ndi zodabwisa kwambiri. Akanakhala kuti ndi Chilima mmene anabadwira Chilima, akanakana kunena kuti ine sindiyimanso chifukwa chonena kuti Amalawi sakundifuna. Inu tangoganizani, Chilima anali vice president wa dziko, koma analolera ndithu kunena kuti ine vice president wangawu ndisakhalenso president ya, koma ndimutenge uyuyu amene akuoneka kuti ndi wamkuluyu, amene akuoneka kuti ndi mbusayi, akhale president, ineyo ndikhalenso pa vice president. Amene safana ndi Yesu. Ndi angati Amalawi akanalola zimenezi? Kodi mmene mwamuonera Chakwerayi, mmene mukumuonera Chakwerayi, akanalola amene akanakhala kuti iye anali vice president wa dziko? Akanalolera kuti iye akhale vice be, iye amutenge munthu wina akhale president, kusonyeza kuti Chilima anali ndi welfare ya anthu. Chilima anali wokonda dziko lake. Mmene alili amene iyi, akanalola munthu olimba mtima ngati ameneyi, ngati zinthu zamuvuta mziko munomo, akukanika kuti asiye udindo bwabwinobwino, lero nduyu akupenga njira zake zokuti ati abere zisankho. Ukayang'ana ngakhale solo ma MP yo, ukayang'ana olo makhansala a MCP akuvutika koopsa, akuvutika. Pakali pano patikunena pano, kwasala masiku khandi 8 tikunena, koma makhansala a MCP tusanapasidwe china chilichonse. Kutereko wiki inoyo kuli msonkhano wawo wa ma DC, ma district chairman, akuti amautchula choncho, ati kaya ati amatchulana ma DC. Kuli msonkhano wiki inoyo, wiki ino kuli msonkhano, koma palibe chimene ati akakambiraneko cha nzeru. Ama MP wanayesa kuwapasa ma 20 million. What about makhansala? Chifukwa ifetu chimene tikuyang'anapo ngati Malawi First ndi chitukuko cha munthu wakumuzi amene ndi wozunzika, chifukwa ngati kuliso anthu amene akuzunzika koopsa ndi anthu aku Central Region. Anthu aku Central Region akuzunzika koopsa. Kulibe zokuti ati kunoko ndi ku Central Region kwawo kwa president. Mupite kukasiya konko kumene sopano asamukira aja akuchita training anthu almost 1000, anthu azikwanje asamukira sopano kukasiya atamva kuti Boni Kalindo waulula kuti ali kujeni ku Ntchisi uku ku training. Ati asamukira sopano kukasiya. Anthu akukasiyako ndiye ali pa nambala 1 kuvutika kwambiri. Choncho ine ndikufuna ndinene pano mosaopa iyayi kunena kuti ngati kuli anthu ena amene akuzunza, ati azunze dziko linolo, ndi anthu andale, ndipo nambala 1 pali Chakwera ndi MCP. Anthu amene wawo akuzunzi, azunzisa anthu koopsa. Teneni kuti Amalawi tizuke sopano. Amalawi, mutenge mtima wa Chilima. Chilima anali munthu wololera anthu, munthu amene uja ine ndikukhulupirira kuti ali kumwamba, chifukwa mtima wace ndi kupemphera kwace zikugwirizana, zimene amapanga zikugwirizana. Andi ngati pali anthu ena amene siwati aphese Amalawi ndi azipani zosusa. Ena anu mukuziwa kunena kuti zipani zanu simukawina iyayi, olo zitavuta zitatani, olo miracle itachitika simungakawine, koma muli kakakakakakaka kukakamira kumangoononga ndalama. Muzaziliratu ndalama zimenezi. Wachipani wa nzeru amene akuona ziko mmene likuyendera, nthawi yomweyo mukanapanga chisankho chokuti mukhale pansi pamodzi, chifukwa tu game imene iyi, kaya munditukwana kaya simunditukwana, koma masiku tu asala ndi ochepa. Payere payere fisi anadya mkazache. Game imene ili pakati pa MCP komanso DPP, period. Ena awa muwaona awa ndi otumidwa awawa, awawawa auje na vice president awo akokopina, si awo abwera poyera sopano ndikukalankhula pa msonkhano kunena kuti ife tikufuna timpase Chakwera tere mwina. Awawa akokopinawa tainake tinazanenapo zimenezozo, anthu anapita ndikumakatukwana, "Iwe, iwe chisiru, iwe wamisala, bwanji ukumunena ujeni president wathu wakokopina?" Even olo mkazi achi wakokopina si uyuso anapita kundena ndikumakanena kuti ife adani athu ndi a DPP. Ndipo tinene pano chilungamo, kaya mundida kaya munditukwana, koma game, abale anga, ndi pakati pa DPP ndi MCP. Komanso pakati pa DPP ndi MCP yo, amene angawine zisankho izi mabwinobwino ndi aja amatchedwa a DPP. Ndipo izi zili mukafukufukutu amene akunena anthu amapanga za kafukufuku, si inetu, akunena kuti DPP ndi imene ingatani, imene ingawine. Koma ena anu azipani ena anu muli kakakakaka kukakamira, titi ndiwine ndine, nditi ndiwine ndine. Ati khala mwapanga mapulani anu kuti ati kuzera ku Smartmatic yani yomwe mwapenga nayo kuchichiriyi, ati mudzatengane, mudzapasane mavoti, wina azakhale pa namba 2. Sizitheka, sizitheka. Iwe ngati uli wanzeru kuchipani kwakoko, ungopanga statement masiku asalawa kuti ine ndigwira ntchito ndi DPP, ndiye kuti suzakhala miserable, suzakhala utalema. Utalephera momvetsa chisoni, suzapangisidwa manyazi chifukwa uzakhala kuti uli ndi winning team. And inuyo ati khaya MCP mukufuna ati mapulani anu obera, Mulungu wache si ameneyi, anthu ake si Amalawi. Mukanakhala kuti mmamuuza chilungamo Chakwerayo, mukanamuuza mmene anthu akwiyira. And ine ndikudabwa kuti kodi ndalama zimene mukuononga inu azipani zina inu, simuzazilira? Simuzazilira ndalama zimenezi? Koma Mulungu kapena Satana ndiye wakukhaliranitu, Satana wakukhalirani. So ine lero ndingonena payere payere, fisi anadya mkazache. Otukwana atukwane, ndipo ngati Mungu atukwane, ndiye kuti uthenga wakupezani. Game imene yazisankho zikubwera iyi ndi pakati pa DPP ndi MCP, komanso pakati pa DPP ndi MCP, amene akunena kuti akuoneka kuti akhoza kuwina ndi a DPP. Ndipo izi musanamizidwe. Ndikanakupemphani inu azipani zosusa, takhalani ndi mtima wa Chilima, mukhale ndi mtima wa Chilima ololera kuona kumaona kunja kuti kunja uku kwa anthu Amalawi akuti chani. Tapanga ni statement, mugwirire ntchito limodzi masiku asalawa, mupulumuse anthu. Koma ku Malawi kunoko aliyense afuna akhale purezidenti, koma Amalawi akuzunzika. Kunja kuno zinthu zadula. Kodi mmene zaduliramu, mukawapasaso awa wampata okuti alamulire, zizakhala bwa? Mmene fetereza alili, zizakhala bwa? Chakudya zizakhala bwanji? Ana asukulu ngati akulephera pakali panopa, zinthu zizakhala bwanji? Ma salary ya anthu ndi ochepa, zizakhala bwanji nthawi imeneyoyo? Muziziganizira mukamapanga zanuzo, muziganiza munthu wakumuzi, wakumuzi kwanu kumene munachokera inuyo, kuti azakhala bwanji amene Mmalawi muno mabizinesi akuchita collapse, zizakhala bwanji? Anthu awa awonongeratu economy ya ziko. Kwasala masiku to 5, masiku 5 ndi ambiri kupanga decision. Uja amene akupanga akugwira ntchito ndi aujeni a DPP, amizipani zimeneja si anthu opusa iya, amene aja ayionera patali. Now, to avoid embarrassment, make a statement now or you die. Izizi ndi malangizo anga. Anthu ena amene ndikufuna ndi alankhule mamawa uno ndi anthu apolisi, ndipo apolisi ena ndiwomvetsa chisoni kwambiri. Ati kuzichita align ati ndi MCP kuti azigwirira ntchito limodzi, ati achite rig elections. Inu ndinu makape kwambiri, kuchokera ku Area 30 kwanu kwanko, ndinu zisiru kwambiri, chifukwa inuyo mukuyenera muzigwira ntchito without political element. You need to be apolitical. Apolisi ndinu amene mukuyenera kugwira ntchito yokuti muteteze ziko lino, kufuna malamulo ayende bwino, chitetezo chiyende bwino muziko. Lero le mukukagwirizana ndi anzanu ati ndikupanga task force. Inuyo muli ndi ma grocery anu, eh? Anthu omvetsa chisoni, nyumba zanu zimakhala ngati ma kitchen, ma salaries anu ochepa. Mukafuna kuti mwapeza ndalama ndi apa kulionde, ngati kulionde mukumaba mamerisha akamapita ku ujeni kukayang'anira njanji, akamakalandira 450,000, ndiye mukumawauza anawo, makamaka iwe coordinator, kumawauza kuti utipasepo 150, iwe utengepo 300. Anthu okuba ngati inuyo, anthu osauka, anthu omvetsa chisoni amene andale samakuyang'anirani. Lero andale ndi anzanu tsopano akufuna ati mwaberere zisankho basi, mukhale akhale mukhale kumbuyo kwawo, mube zisankho, muzavutikaso. Ngati kuli institution yovutikisisa kwambiri muno mMalawi, yomvetsa chisoni, ndiye ndi apolisi. Muyang'ane ma uniform awo, muyang'ane sapato zawo, muyang'ane ma salaries yawo, muyang'ane nyumba zawo. Apolisi ndi anthu omvetsa chisoni, koma makapena chali kakakaka ati kumbuyo kwa Chakwera, ati chifukwa chendo akwawo kanga kanga kanaolera pansalu. Ena amene akumvetsa chisoni pa chisankho chikubwerachi ndiye ndi aja a MDF. Ndipo ngati kuli anthu amene akuvutika muno mMalawi ndi a MDF, makamaka awo anapita ku DRC, pakana lero ndalama zawo sanalandire, ndipo anachosera even ma allowance samalandira kumene koko, kulibeko house allowance. Wamkulu wa ame kungozikonda, amangopanga zache zozikonda. Lero ati apanga task force ati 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 yofuna kuteteza masankho, ati amukondere, ati Chakwera. Ngati a MDF muli ofoira, makamaka anyamata inuyo, ngati muli ofoira, pangani zimenezo, muligulise ziko, ndiye muzanya, muzaona, muzaone mavuto. Ngati inuyo muli ndi magolosale anu, munene. Ngati muli ndiko zinthu zanu zotchipa, munene. Ndiye muzipitiriza uchisiru umenewu, chifukwa army ya army sinayenere kuti izitenga nawo za ndale. Inu simungatengere mmene amapangira ngati Nundwe ujawe. Nundwe amateteza anthu, Nundwe amayenda ndi ma demonstrators, Nundwe ankalamula kuti zinthu ziziyenda bwino m'Malawi, koma osakhala kape amene tili naye leroyi, makape enieni. Ndipo ngati kuli kumanga, munimange, koma ningonena chilungamo. Ngati Malawi muno muti mukhale mavuto, ati abweremo chifukwa cha inu wamkulu army ndi gulu lache. Inu munayamba mwamvapo kutiko kunena kuti, "Ah, tapanga task force"? Andi mukamalankhula ma statement kumanena kuti, "Ah, tifuna tiateteze a MEC." Muwateteze a MEC chifukwa cha mwalamo kuti mukateteze ujeni mavoti kuti anthu asachite rig? Tikuziwa mapulani anu onse amene mwakonza inu. Mwasankhana-sonkhana okhaokha aku ujeni, aku Central Region, Achewa okhaokha, ati Muchewa heritage, kusankhana-sankhana army okhaokha. Ndikupempheni inu army achinyamata amene muli on top of the affairs, ziko lanu ili musaliononge. Osalolera kape wina achi akakuonongereni career yanu chifukwa chokuti ati akufuna maudindo. Maudindo to amatha. Palibe amene anakhalapo wa army wamkulu pakana muyaya. Maudindo amatha, kuterekonso awo wazatha. Kusankhanasankhana nokhanokha Achewa heritage, ati kuyikana mu task force ndi cholinga kuti ati mukhale ndi ma hotspot, muziteteza zisankho, mumuberere, mumupangise Chakwera kuti awine. Amalawi sakumufuna ameneyo. Mukuyenera muziwe zimene zozo. Amalawi sakumufuna. Amalawi akufuna dziko lino lisinthe. Mwinanso simukuziwa, mu army manu momo anthu sakukondwa nanu iya mmene mukupangira izizi. Mukuyenera muziwe inu army, mukuyenera muziwe ku polisi, mukuyenera muziwe ma politicians, kunena kuti anthu ndi okwiya kwambiri, makamaka kusakhala kwanu kumodzi inu a opposition. Amalawi ndi okwiya. Choncho ndikupempheni Amalawi, tengani mtima wa Saulos Chilima. Ngati tititi afe, ngati Kalindo ati afe, ngati DC ati amangidwe, amangidwa chifukwa cha chilungamo. The DC, mwana woopsa kwambiri, from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Ukonso kunali kuyankhula kwa a Bon Kalindo lero lino pa 8 September 2025.